Gel. Feride Hanım kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Önemli bir şeye benziyor. Adınıza gelmiş. Asliye Hukuk Mahkemesi. Teşekkür ederim. Çıkabilirsin Azmi. Çelen gruptaki hisselerimin tespiti ve devri için gerekli işlemlerin yapılmasını arz ederim. Siz nereleri tur düzenliyorsunuz? Genelde yurt dışı falan mı? Evet, yani genellikle Balkan ülkeleri. Ama bazen büyük organizasyonlarda oluyor. Mesela geçen ay Mavi Tur düzenledik. Mavi tur. Mavi Tur. Dünyanın en önemli limanlarına uğradılar bir hafta boyunca. Muazzam bir gemi kiraladık Cenk. Benim müşterilerim biraz seçkin insanlardan oluşuyor da. Peki maliyeti falan ne oluyor bunların size? Tur başına değişiyor. Selamünaleyküm birader. Orçun'a baktıydım da. Kendisi yok. Konu neydi? Sevkiyat hazır. Yola çıkacağız. Bir ödeme yapacaktı. Yolluk olaraktan. Kendisi yok dediğim gibi. Yani gelince iletirim mutlaka. Bak geçen seferki gibi olmasın. 500 kasa domatesle Antalya'da yolda kaldık. Balataları cebimden yaptırdım. Yeminli olsun ödeme yapmazsa kontağı çevirmem. Söyle ona. Tamam, sakin abi. İletirim ben. Biz ne ara mavi turdan böyle domates konularına geldik anlamadım ben. Abi ya, bu Orçun benim en yakın arkadaşımın yeğeni. Zor günler geçiriyor. Ben de ofiste kendisine küçük bir yer verdim işlerini buradan halletsin diye. Yaptığımız iyiliğin karşılığı bu mu abi? Senin karşılığında böyle. Neyse. Ben artık kaçayım. Ama bu kamyoncu abinin ızdırabını giderim bence. Yazık. Nereye yeni geldin Cenk? Ya bir şeyler yeseydik. Gideyim ya hazırlanmam lazım. Amerika'ya gideceğim. Ha öyle mi? Melis hiç bahsetmedi iş için galiba. Yo gezmeye. Ha tabii haberim olsaydı senin mavi turlara katılırdım da geç kaldık galiba. Bu arada fiyat da iyiymiş bayağı. Görüşürüz. Kişi başı. Mesut Bey, başka bir isteğiniz yoksa ben çıkabilir miyim? Yo sağ ol. Çıkabilirsin. İyi günler. Sağ ol sana da.
Bu kız hep böyle mi? Surat bir karış. Sana da daha önce söylemiştim. Ailevi sorunları varmış. 2 gündür ağlayıp duruyor. Bir kere de sorunsuzu denk gelse şaşardım zaten. Yapma Hülya. Sonuçta yanımda çalışıyor. Ha, sen bayağı üzülmüşsün bu kıza. Yani senin çalışanın olsa merak etmez misin? Ay kıyamam ben kocama. Başkalarının sorunlarını kendine dert edermiş. Kız da güzel olunca dert büyüyor tabii değil mi? Allah aşkına Hülya. Yani beni tanımıyormuş gibi konuşma lütfen. Yok tanıyorum. Tanımaz olur muyum? Yani sadece böyle ilk günden mızmızlanacaksa senin bu kıza bayağı işin var hayatım. Sonuçta işini iyi yapıyor. Boş ver, takılma sen böyle şeylere. Peki. Tamam. Boş verdim gitti. Hadi ben kaçıyorum. Eve mi gidiyorsun? Yok Sumru'ya gideceğim bir geçmiş olsun ama oradan eve geçerim tabii. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Bu biraz zor. Kıyı, 1, 2, 3, 4, 5. 5 harfli kıyı. Sahil. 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 Oluyor vallahi. Tibet öküzü. Dur. Bak ben bunu biliyorum. Sürmeli. Yok sürmeli olmaz, 3 harfli bu. Olmadı tabii. Bu bizim köyün öküzüydü. 3 harfli yak oluyor galiba. Yak olur mu? Oldu vallahi, yak oldu. Aa, yak diye öküz mü olurmuş ayol? Elma armut kurusu. Kalk. Kalkayım mı? Sıkıldın mı? Kalk kızım. Kalk. Kalk. K. A. K. Kalk yani. Tamam anladım. Kalk. Hadi inşallah. Azra, bana hikaye oku. Ama bak babaannenle bulmaca çözüyoruz şu an. Azra, sen zaten çözemiyorsun. Boş ver. Ali'ye masal oku. Ah, bu Feride. Alıştırdı onu. İşte o da gelene gidene 2'de 1 masal okutuyor. Bir varmış bir yokmuş. Masmavi gökyüzünde kuşların neşeyle cıvıldadığı, şırıl şırıl akan nehrin şarkı söylediği, bir anne gibi doğayı kucaklayan yüce dağın eteğinde mutlu bir aile yaşarmış. Küçük Ömer de bu ailenin en sevimli hayalperest çocuklarından biriymiş. Her sabah sütünü içtikten sonra babasının ona yaptığı küçük kavalını alıp tatlı beyaz keçilerini, kuzularını otlatmaya götürürmüş. Onun kavalının sesini duyan kuşlar da tepesinde toplanıp ona eşlik ederlermiş. Zerrin ne yapıyorsan yap, çıkar şunu yemeğe artık. Az kaldı. Ben ağladıkça adam kahroluyor zaten. Yakındır. Silecek gözyaşlarımı. Anlıyorum da bizim vaktimiz kalmadı. Ben burada zamanla yarışıyorum. Anladın mı? Tamam. Cansu, kapıya bakar mısın canım? Hülya teyze hoş geldin. Cansucuğum geçmiş olsun Mesut söyledi. Annen iyi mi? Daha iyi bahçede. Alo. Mesut'cum sana bir şey soracağım. Sen bu sekreteri nereden bulmuştun? Tamam anladım. Ha yok bir şey. Sonra konuşuruz. Eğer şu işi halledersen, dile benden ne dilersen.
Sumrucuğum. Bu ne sürpriz? Geçmiş olsun hayatım. Zahmet etmişsin. Hülya Hanım merhaba. Merhaba Zerrin Hanım. Siz birbirinizi tanıyor musunuz? Tabii. Zerrin Hanım Mesut'un yeni sekreteri. Benim niye haberim yok bundan? Hani ben dedim ya sana yeni bir işe başladım diye. Hülya Hanım'ın eşinin yanında çalışıyorum ben. Yapma. Çok şanslısın. Hülya da Mesut da şahane insanlardır. Bizim aile dostlarımız yıllardır. Tesadüfe baksanıza. Olacak iş değil. Öyle mi? Siz nerede tanıştınız Zerrin Hanım'la Sumrucu? Biz Zerrin'le bir arkadaş toplantısında tanıştık. Birbirimizi de çok sevdik. Çok tatlı. Görüşüyoruz o zamandan beri. Ne hoş. O zaman ben müsaadenizi isteyeyim. Buralara kadar da zahmet ettin. Çok teşekkür ederim canım. Kalkamıyorum, kusura bakma. Yok kalkma. Kalkma lütfen, rahatsız olma. Görüşmek üzere. Ay şuna da bak, kaktüs almışsın. Kaktüs çok severim. Kahve içer miydin? İsterim tabii. Cansu! Efkan'ın iş yerine gittim bugün. İyi yapmışsın. Sevinmiştir. Sevindi. Bayağı sevindi. Ya neden bilmiyorum ama o çocukta beni rahatsız eden bir şeyler var. Abi konuştuk ya bu konuyu. Tamam ben gittikten sonra dikkatli ol diye söylüyorum. Üzülmeni istemem. Ona niye bu kadar taktın anlamıyorum. Ben kimseyi takmadım Melis. Gözüm tutmadı diyorum işte, dikkat et. Tamam, dikkat ederim. Ya ablacığım kızma. Bırak gider ayak yapsın abiliğini, bak özlersin sonra. Doğru konuş Arda. Zaten doğru konuşuyorum anne. Onun nasihatlerine ihtiyacımız yok. Yeter artık. Bak zaten sinirim tepemde. Bir de siz başlamayın. Biz neye başlıyoruz anne, biz ne yapıyoruz? Biz mi senin sinirlerini alt üst ettik? Sen her problemde kaçan giden o korkak oğluna söyle. Yeter, kes sesini. Kesmezsen ne olur? Ha? Bana da mı vurursun? Tabii sen herkesi vuruyorsun değil mi? İyi alışın önüne geleni indirmeye. Ha? Hadi aynısını bana da yap. Bana da vur, bir ağzımı burnumu benim kır. Kır da kolayca silip atayım seni defterden. Arda, Cenk tamam. Yapmayın. Odana gider misin? Silmek mi istiyorsun sen bunu? Evet. Hatırlamak bile istemiyorum yüzünü. Abi ne olur tamam oturun. Arda, çekil karşımdan. Ya çekilmiyorum. Hadi indirsene, vur beni korkak. Ne oldu? Sen anca çekip gitmeyi bilirsin işte. Oğlum ne olur yapmayın artık. Arda, kes sesini artık. Kesmiyorum. Cenk. Amerika'ya gidiyormuşsun. Evet. Ne zaman? Yarın. Peki. Hayırlı olsun oğlum. Yarın herkes evde olsun da Cenk'i mutlu uğurlayalım.
Pardon, çok pardon. Efendim Cansu? Alo Azra. Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Azra ben kendimi çok kötü hissediyorum. Sana ihtiyacım var. Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Kendimi çok yalnız hissediyorum. Lütfen biraz konuşabilir miyiz? Konuşalım tabii de. Gerçekten oralarda mutlu olacağını bilsem. Bu kadar acımaz içim. Ama senin babaannen yüzünden kaybediyorum. Kimseyi suçlamana gerek yok anne. O doğru bildiği şeyleri yapıyor. Ben de inandığım yoldan yürüyorum. Gitme Cenk. Gitme. Bak benim kardeşlerinin sana çok ihtiyacı var. Arda'yı görmüyor musun? Niye o halde sanıyorsun? Ben biliyorum zaten bunu. O yüzden üstüne gitmedim ben onun. Ama akşam gerçekten sabrımı taşırdı. Çok üzülüyorlar be oğlum. Baksana benim halime. Anne lütfen üzülme. Sen güçlü olmak zorundasın. Hem dünyanın sonu değil ki bu. Ne zaman özlersen binip uçağa gelirsin yanıma. Hem senin için de bir değişiklik olur. Kız, bütün gece böyle baykuş gibi başımda mı duracaksınız? Bir isteğin yoksa biz çıkalım mı yukarı? Sandıktan temiz çarşaf çıkar. Yüklükte de fazla yastık var. Alın onları. İyi geceler. Ay, bu içine konuşuyor ya. Kara sevda var bunun başına. Ölü balık gibi bakıyor. Ben alacağım ifadesini, merak etme. Hadi iyi geceler. Bir şey olursa seslen, tamam mı? Hüsniye teyze ermiş gibi vallahi. Her şeyi anlıyor. Allah'ım sen bana yardım et. Başka çarem kalmadı. Torunuma akıl fikir ihsan eyle ya Rabbim. Ya karşılıksız aşk ne zormuş Azra ya. Hani bir de söylediğime de pişman oldum. Konuşsam bir tekrar. Yani belki o da senden sonra duygularının farkına varmıştır, düşünmüştür. Hiç sanmıyorum. Bırakıp gidiyor işte. Geri de dönmeyecek. Ne desem bilemedim Cansu. Çok zor gerçekten. Hayır bir de ne var biliyor musun? Hep içimde tuttum. Liseden beri hep onu arkadaş olarak görmeye çalıştım. Yani kendi hislerimden emin olana kadar kendime hiçbir şey itiraf edemedim. Ama işte zamanla içimde büyüdü bu aşk. Ya beni anlayacağı günü sabırla bekledim. Keşke o zamanlar söyleseymişsin. Belki bugüne kadar sana olan hisleri farklı olabilirdi. Bugün ben de bunu düşündüm. Ama bilmiyorum işte artık çok geç her şey için yani. Ya Cansu bak ne diyeceğim. Şimdi bu erkekler biraz düz beyinli ya. Yani? Yani böyle kırılgan hallerden, duygusal çözülmelerden falan anlamıyorlar. Hatta bazen aşıkken farkına bile varmıyorlar. Netlik istiyorlar.
Sen de belli ki çok kıvranmışsın çocuğun yanında. Ne yapacaktım ki? Madem seviyorsun gitmesine izin verme bence. Yani düşünsene aşk bu. Aşk insana neler yaptırır Cansu. Bilmiyorum ben olsaydım kesinlikle izin vermezdim gitmesine. Çok tecrübeli biri gibi konuştun. Hayırdır aşk meşk durumları falan mı var yoksa? Gerçi yani içinde bulunduğun duruma bakınca, yaşadıklarına bakınca bunu söylemem çok saçma da. Yani aslında tam olarak adını koyamadığım, yanındayken huzurlu olduğum biri var evet. Çok garip bir duygu bilmiyorum. Aramıza hoş geldin Asra'cığım. Cansu saçmalama yok öyle bir şey. Var belli. Aşk bunun adı aşk. Hadi canım iyi geceler. Bu kız biraz tembel galiba. Tavuk gibi uyuyor. Laf aramızda öyledir biraz evet. Azra telefonun çalıyor. Ben gelemiyorum şu an. Sen bakar mısın? Çay içer misin? Hı hı. Ne yapıyorsun? Kızım ya. Sabah sabah o kadar çok çaldı ki telefon. Yoksa yine Bayuzur mu arıyor? Hadi uyan artık. Bana hayallerinin peşinde koş demiştin. Sözümü tuttum. Amerika'ya gidiyorum. Gitmeden seni son kez görmek istiyorum. Eğer sen de görmek istersen beni nerede bulacağını biliyorsun. Efendim? Ha evet Çelen Grup. Azmi Bey, merhaba. Kusura bakmayın. Serap Hanım daha önce bahsetti ama ben program yoğunluğundan bir türlü arayamadım sizi. Estağfurullah. Serap Hanım projelerimden bahsetmiştir. Destek vermeye devam ediyorsunuz sanırım. Evet evet. Şöyle yapalım, siz buraya gelin. Hem burada projelerinizi konuşmuş oluruz. Ne dersiniz? Olur, bana uyar. Yani uygunum bugün için. Memnuniyetle. Görüşürüz. Tamam, görüşmek üzere.
geldin. Cansucuğum bu hep böyle mi olacak? Ne ya? Azra'da kalmalar filan. Hiç hoşuma gitmiyor söyleyeyim ha. Anne gerçekten tartışmak istemiyorum. Moralim sıfır. Azra'ya gidip de moral depolamanı beklemiyorum zaten. Azra ile alakası yok. Cenk Amerika'ya dönüyor. Ne? Konuştum ama ne dediysem vazgeçiremedim. Ama bir açıklaması vardır herhalde öyle durup dururken. Niye böyle bir karar alsın ki? İşte burada umudu kalmamış falan filan. Ben sana diyeyim. Ne oldu biliyor musun? Sen babaannesiyle geçinemiyor dedin ya. O kadın onu kovdu. Kesin öyle bir şey oldu. Yok artık. Yani öyle olsa bana söylerdi. Beni artık burada bağlayan bir şey yok dedi. Tabii o da böyle söyleyince sen açılamadın. Ha? Konuştum. Her şeyi anlattım. Ne dedi? Elimi bırakıp çekip gitti. Ama benim için daha bitmedi. Hayat ne kadar tuhaf. Daha dün gece çok sevdiğim bir yakınımı sakinleştirmeye çalışıyordum. Gitmesini istemediği birini durduramamaktan bahsetti bana. Gitmek isteyen birini durdurmaya çalışmak mantıklı değil zaten. Çünkü gitmek kolay bir karar değil. Öyle kolayca önüne geçip durdurmaya çalışmak bence haksızlık. Haksızlık mı? Peki ya arkanda bıraktıkların? Onların hayalleri, onların kırgınlıkları. Bence bencillik Cenk. Sana o çorba kazanının başında bir şey söylemiştim, hatırlıyor musun? Amerika'ya dönmek istemediğimden bahsetmiştim. Evet. Ne değişti peki şimdi? Yanılmışım. Gittiğinde bütün hayal kırıklıklarından kurtulacağını mı sanıyorsun yoksa? Hayır. Onlardan kurtulamayacağımı biliyorum. Ama en azından canımı yakamayacak artık. Canın yanacak Cenk. Canını yakan şey her neyse buradan yüreğinden söküp atmazsan hep yakacak. İstersen dünyanın öbür ucuna git. Yine canın yanacak. Bu seni neden ilgilendiriyor ki? Niye çağırdın beni buraya? Veda etmek için. Yaşadığımız o kadar saçma sapan şeyler dışında güzel şeyler de paylaştık. Güvendik. Yüreğimizi açtık. Öyle mi Cenk? Birlikte yemek bile yaptık. Ama ben sana zarar veren ya da verebilecek önüme çıkan ne varsa yıktım, devirdim. Böyleyken bile zarar verdik birbirimize. Aynen öyle. Çünkü birbirimizi çok az tanıyoruz Azra. Biz kimiz ki zaten? Yükleri yanlışlıkla karışan yolcular değil miydik? Evet aynen öyle. Ben saçma sapan seni zora soktum.
Sonra bir de en yakın arkadaşıma sığındığın için seni yargıladım. Çünkü seni... Çünkü sana iyilik yapmak isterken aslında sana zarar veriyorum. Ya ben aslında bakarsam bu da değilim de... işte başka türlü de olamıyorum. En kolayı da bu ya. Kendini suçlamak ve öylece kaçıp gitmek. Ben kaçmıyorum Azra. Hatalarımdan uzaklaşıyorum. Burada ilk buluştuğumuzda sana bir şey söylemiştim, hatırlıyor musun? Kaybetmekten korktuğumu söylemiştin. Evet. Her hayal kırıklığında bunu yapıyorsun sen. Ama sonunda ne oluyor biliyor musun? Kaybetmeyi göze alamadığın en değerli şeyleri daha sahip olamadan yitiriyorsun sen. Kim bilir belki bir gün... Git Cenk. Git, arkana bile bakma. Ama şunu da unutma. Belki bir gün diye feda ettiklerin geri döndüğünde burada olmayabilirler. Ben sana hiçbir zaman oyun oynamadım Azra. Sen sadece hatalarıyla bir Cenk tanıdın. Tabii artık bunun da bir önemi yok. Geldiğin için teşekkürler. Umarım en yakın zamanda kardeşine kavuşursun. Hoşça kal. Can vazgeçer mi can? Kolaydır dile, söylesen bile. Kendimden vazgeçtim yok, dinlemez ki kalp. Kolaysa sökat, işler derine. Zor bir kafesteki kuş misali, gökyüzü görmez. Maviye hasretken aşk gözyaşı döker. Kurulmamış sözler yerine. Sen yalnızlığına, suskunluğuna, tutsaklığına isyan etmeden gel. Belki yeniden doğar geceden güneş bu defa. Sanma ki yaralı kanar bu kalp her tende. Böylesi bir acı ağır gelirmiş ömre. Neyse bile harap, güzelliğine vazgeçme. Hep saf kal, hep tertemiz. Sanma ki yaralı paramparça bu halim. Her bir savaştan çıkmışsın sağ salim. Kor gibi ateşe dönsen de vazgeçme. Bırakma elimi sensiz. Can vazgeçer mi can? Kolaydır dile, söylesen bile. Kendimden vazgeçtim yok, dinlemez ki kalp. Kolaysa sökat, işler derine. Sen yalnızlığına, suskunluğuna, tutsaklığına isyan etmeden gel. Belki yeniden doğar geceden güneş bu defa. Sanma ki yaralı kanar bu kalp her tende. Böylesi bir acı ağır gelirmiş ömre. Neyse bile harap, güzelliğine vazgeçme. Hep saf kal, hep tertemiz. Sanma
Alo. Ceyda. Bugün buluşalım mı? Yok çıkarım artık zaten kırdım kafayı çıkarım. Elimde var birkaç tane. Kopartır seni. Daha öncekilerden farklı bunlar. Tamam. Tamam bugün yine aynı yerde. Tamam. Görüşürüz. Aşkım. Neyin var, moralin bozuk gibi? Yok hayatım. İş yorgunluğu. Abim uğramış sana. Geldi. Ben daha makamınızı görme şerefine erişemedim ama abim azmetmiş bak. Adam haklı be kızım. Ya abi sonuçta. Yani kardeşin evleneceği adamı daha iyi tanımak istiyor. Muhabbet nasıldı? Yani bir şeyler sordu mu? İyi yani iş güçle alakalı konuştuk o kadar. İş güç. İş güç. İyi, güzel. Zaten gidiyor. Sürekli tepende bitmez, merak etme. Ya öyleymiş. Uzun bir tur olacak dedi bana da. Ne gizlisi ya. Temelli gidiyor. Temelde. Allah Allah. Tur dedi bana. Abim sever öyle soğuk şakaları. Cenk ya. Güzel. Bak bu hafta içi ne yapalım biliyor musun? Babaannenin iş yerinde ziyarete gidelim. Ne olacak orada? Kadının belini öpelim. İlişkimizi bir onay alalım. Kalbini kazanalım. Sonrası bende. Onu bir puntuna getirip böyle sözlenmek istediğimizi söyleyeceğim. Ya bozuk param var mı? Arabada unutmuşum da cüzdanı. Üstü kalsın. Kalsın. Efkan, saçmalama. Ailen gelip beni istemeden babaannem asla müsaade etmez böyle bir şeye. Ya hayatım olur mu öyle şey? Tabii gelecekler. Efkan. Arzu. Efkan. Kim bu? Arzu. Eski arkadaşım. Melis sözüm tanışın. Ya, demek sözlü ha? Görüşmeyeli bayağı level atlamışsın sen. Ben bu saçmalığı daha fazla kaldıramayacağım. Melis. Ya bir dur ya. Melis. Ya hayatım dur nereye ya? Kim bu Efkan? Nasıl böyle konuşuyor? Ya bak senden bir şey saklamayacağım. 5 yıl önceki sevgilim. Pat diye karşımıza çıktı şaşırdım ben de Melis. Bana hiç öyle gelmedi ama. Siz görüşüyorsunuz. Ya Allah Allah ne alakası var Melis ya? Kıskançlığından saçmalıyor görmüyor musun? Tamam. Benim yüzümden tartışmayın. Bu arada Melis'ciğim çok memnun oldum. Eminim Efkan en yakın zamanda sana güzel bir düğün yapar. Neyse, hadi bye. Ne demek istedi bu şimdi ha? Ne demek istedi? Ya güzelliğini gördü be kızım. Saçmalıyor. Boş ver takılma sen de ya. Efkan, bunun altından bir şey çıkarsa var ya, çok fena olur söyleyeyim sana. Ya delirdin mi bebeğim sen? Delirdin mi canım Bırak. benim? Ya burada biz evlilik planları yapıyoruz. Geleceğimiz hakkında konuşuyoruz. Oo Melis.